sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, loading and unloading zone sa Peña Francia Avenue, Ciudad kang Naga, higot na ipapasunod. Nagpurbar na magdulag sa sustained one-time big-time operation kang Naga City Police Office na disgrasya. Duwang sospek sa pagpabakal ng illegal na droga sa Garcia Torena sin Ciudad kang Iriga, arestado, saro, nakadulag. Uplanturi sa barangay Santa Cruz, Ciudad kang Naga, pinilahan. Diyos Marhaina Banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatod, Bareta. Bilang amay na preparasyon sa pagbubukas kan klase sa masunod na bulan, pinag-inspeksyon kang Naga City Police Office ang kalabaan kang Peña Francia Avenue, Ciudad ning Naga, kung sa indig di permi nagkakaigwa nin problema sa bulos kang trapiko. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Mismo si Police Colonel Erwin Rebillon, City Director kang Naga City Police Office, kay Bansi Police Station 3 Commander Police Major Alex Sumayaw ang nagkondusir nin walkthrough kasudma sa kalaban kang Peña Francia Avenue, Ciudad kang Naga na pinagkukonsiderar University Belt kang syudad. Huli kan presensya kan mga kolehiyo asin pampublikong pansekundarya asin elementaryang eskwelahan. Digdi man sa lugar na ini nagkakaigwa ni magabat na bulos kan trapiko kung igwa ni laog sa eskwela asin sibut na lugar pag Peña Francia piyesta. Ang pinagkondusir na inspection kasudma may katuyuhan na determinaran ang mga loading asin unloading area asin pagpapahali kan mga nakapark na bihikulo. Ang findings na po duman, yung mga pigpapararkingan po, pagpapahaliw na ito. So, ang i-designate na lang is mga unloading and loading. Lalong-lalo na pag peak hours. So, ang na-identify na oras ng mga peak hours, mga yung 6 to 8 ng aga, then 11 to 1. Yan yung mga peak hours. So, most probably, mayo po garong mapark muna. Sa masunod na simana, liwat man subot maurulay ang manlain-laan na ahensya kang gobyerno para determinaran ang solusyon sa magabat na bulos kan trapiko sa nasabing lugar. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, pinanginutan ni Punong Barangay Angelo Romano Bendiola ang pag-implementar kan Barangay Road Clearing Operation na pinagsusugo kan DILG. Kaibaan ang mga miyembros kan Barangay Council as in Public Safety Office, pinaglibot ninda ang gabos na iskinita kan barangay. Mahiling man sa litratong pinagpost sa social media ni Punong Barangay Bendiola ang epekto kan ginibo nindang road clearing operation kan subagong aga. Padago sa mga Bareta, kinumpirmar ni Punong Barangay Matias Largo kan Barangay Santa Cruz, Ciudad ni Naga na may kasunduan na subuot sinda kan mga may sadirinin bihikulo sa saindang barangay. Nasa rong porsyon sa nakan tinampo kun banggi ang gagamiton bilang parking area asin bawal subuot magpark kun aldaw. So saro sa mga paagi, tama man silang parking space. Tandaan po niya ako ang tinampo, bakong, parking area. Alagad gigibon tanit, tangarig magisa ng maray. Abo ko itong double, one lane parking lang. Saka ikanya ko, gipaparking men dyan, dahil maturog kagaro, pagkagamayo man. So garong ang mangyayari, napaparking nga yan kung banggi. Pero kung alda hubo ko, niya ko ipapaklam ko yan. Sa iba pang Bareta, ginibong niya na aldaw ang oplanturi sa Barangay Santa Cruz, Ciudad ni Naga kung sa indakul na mga kaakian na lalaki ang nag-aprobitsar ka na sabing aktibidad. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa labi kang Santa Cruz Barangay Hall, digdi sa Ciudad kang Naga, inabutan may nagahalat ang mga kaakian na amay na kapagpalista para makapagpaturi asin para daisipon ng nerbiyos. May dinadalan muna sidang pelikula. Saro ini sa aktibidad kang Barangay Council sa paay kang Committee on Health na pinamamayuhan ni Barangay Kagawad Carla Gomez kung saan target nindang makapagturi ning sanggatos na kaakian. Hali sa Barangay Santa Cruz, edad 10 anyos pataas. Alagad kung daisubot maabot ang nasabing bilang, sa inda naman aakomodaron ang hali sa kataid na barangay.
Hulita sa katapusan pa kang July ang pagbabalik eskwela, halawig pa man subot ang panahon para marahay ang mga kaakian. Yes po, kaya nga po nagpahabol kami talaga po na end of June para po pagkralasihan. Ang kralasihan po is July 29. So igwa pa po sindang 2 weeks to 3 weeks na magparahay. Todo suporta man ang mga nanay sin tatay sa saindang mga kaakian. Saro na digdi si Nanay Nancy. Mantang ang mga pangangantyaw ang saro sa nagtulod ki Alfie para aprobitsaran ang libreng pagpaturi sa barangay. Ang peer pressure sa rubahan kasi naglilibot po ang barangay ning schedule kayo pa itong may speaker. So nagsusurubahan sila oy ka ngayon, day ka pa ngaya turi, magpaturi na ngayon. Ayun ba lang po si nila. Para po, susunod din na po para isip na de paturi tapos de na mabuli. Mientras tanto, katuwang man kang Barangay Council kang Santa Cruz ang 9th Infantry Division Philippine Army na nagpadara ng mga doktor para sa nasabing aktibidad. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, paglinig sa mga drainage ang saro sa masunod na aktibidad kang Committee on Health ni Barangay Kagawad Carla Gomez kan Barangay Santa Cruz, Ciudad ning Naga. Ini para maiwasan subot ang helang na dingge. Urog na ngunya na sige-sige na ang pag-uran. Sona-sona subuot ang saindang gigibuho na pag-monitor sa saindang barangay. Ngunyan po kasi matag-uran na po. Ang mi po ngunyan is sa dengue. Then po, maano po kami sa mga drainage, papalinigan mi po. Kasi yaon man po baga kaya dyan itong mga, ito pong sinabi mo nga ni sa, yes. Tapos po, sa dengue na, maano po kami, masona-sona po kami, tayo hilungon mi po si mga nakaaran po bagang may mga tubig duman na nakatigaanoan kang mga lamok. Sa pagbabalikan news break, lalaking nagdulag sa checkpoint sa syudad ni Naga na disgrasya. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Hello NCF and hello world! Ito po si Medit Basilonia, ang inyong viral Latchaflan girl. Inaanyayahan ko po kayong lahat na samahan, panoorin at suportahan ang NCF Concert and Marching Band at NCF Rondalia Group sa kanilang makasaysayang pagtatanghal sa Hong Kong Disneyland ngayong July 2. Kaya tulad ko, matutupad na rin ang kanilang mga pangarap. Iwagayway natin ang galing at husay ng mga Ensyano sa buong mundo. Kaya tara na sa happiest place on earth, Disneyland, Hong Kong!
Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meet limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, sobraan pagkadisganar kan sarong school principal sa Banwaan in Pili, Camarines Sur na nag-atindir nin seminar sa sarong hotel sa syudad ni Naga asin nagparkan sa iyang bihikulo sa ibaba kan kataid na establishmento alagad pagbaba ka ini entero na subuot kupos an apat na rida. Duda man si Josephine Montanya na bistado kan gwardya asin parking attendant kung si isay subuot ang nagpakupos kan gulong alagad posibleng maimpluwensya ini sa syudad. Kanya na agad, 5 a.m. po. Yun na po yan. Tulo naman pong nakapark. Ang gabos po na gulong, apat na gulong. Flat naman po gabos. Kaya garo po, makusugon ang buot po kang may kagibo. Kasi aram niya na pong ananggot ako sa udma. Nandudulo-dulo pa po, inubos pa po si Tulo. Gabos po ito may sarili po. Principal man po na nag-attend man po. Digdi sa training po. Sa satuyang police report, irido ang sarong 39 anyos na paraoma na nakamotorsiklo matapos magdulag sa nakalatag na sustained one-time big-time operation kang Naga City Police Office asin manlain-lain na law enforcement agency sa parte kan Barangay Mabolo kan Subanggi. Sa pagdulag kang suspek, tinamaan ka ini sa likod ang sarong pulis nakabali sa ginigibong checkpoint na naging rason para siya magbaralintong sa tinampo asin mairido. Namamarong man subuot arak ang driver kan motorsiklo na dinara sa ospital. Pero luway-luway lang po, luway-luway. Then kung may 4 wheels ka, mag-ilaw tulo sa laog para yung security personnel duman sa checkpoint ay medyo kalmado din. Kasi pagka madiklo mo ang nag-approach na vehicle, medyo iba ang dating. So, saro po yan sa na mag-ilaw po tulo sa laog ng sasakyan. Kaya that's why pinapailaw po baga muna bago mag-start ng yung pag-check. Sa
Sa iba pang police report, sarong plastic sa nin subuot shabu ana bakal asin duwang plastic sa nin subuot illegal na droga ana recover kan mga operatiba kan Garchitorena Municipal Police Station sa 40 anyos na suspect na residente kan Barangay 4 Garchitorena, Camarines Sur. Mayo naman ibang inaatubang na kaso ang suspect kan mag-verify ang PNP sa indang e-warrant system. Mientras tanto, sa syudad kan Iriga, nawalat aresto kan mga otoridad ang suspek na si Jean, 24 anyos, asin residente kan San Francisco sa nasabing syudad. Mantang nakadulagman ang kaibahan kaining si alias Puludong kang ginibuhon ang anti-illegal drug buy-bust operation kan Subanggi sa barangay San Francisco, Iriga. Sarong sa ning subot shabu ang narecover sa suspek na yaon ang unyan sa kustodiya kan PNP Iriga. Sa iba pang bareta, hinagad ni Naga College Foundation President Mario Villanueva ang suporta kan NCF community para sa NCF Concert and Marching Band asin NCF Rondalia na mabiyahe sa Hong Kong Disneyland para duman mag-perform. Ang NCF Rondalia, iyuman ang pinakaenot na Filipino Rondalia group na makakapag-perform sa Town Square of Disneyland Resort. Iniimbitaran man ni NCF President Mario Villanueva ang sa tuyang mga kababayan sa Hong Kong na dalanon ang performance kan NCF Concert and Marching Band asin NCF Rondalia. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malinaw na i-follow ang samuyang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dako sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.